estaca. Estaca, eso es lo que hay. Lo que hay es la corriente. Mira vos, isota ese. ¡Ven! Mira, mira, aquí las matas así. Taca.
Señor, ¿están buenos o no están buenos? Mete mano. ¡Carlos! ¡Ven acá, ven acá, ven acá! ¡Vaya, apúrate! ¿Es chiquito? ¿Oh? Entraron una pila, muchachos. Con la escopeta de aire yo lo hubiera partido.
estaba para morirse, él estaba para morirse. Va a poner cubiertor ahí. Mira que hay un tiburón por ahí. Vamos a ir a llevarlo porque es demasiado. Carga la tuya, carga esta por si acaso. Hay otra ahí. Lo veo, parece una chernita. ¡Ay, ay, ay! ¡Oye! Estaca.